Mejuah-juah perpulungen Tuhan, salam sehat, salam metedeh ate man bandu kerinana. Meriah ukurta, i bas kesempaten enda banci ka kita ngelakoken PJJ-ta i bas minggu enda. Sope denga si orati kerna Kata Tuhan si jadi bahan PJJ-ta i bas minggu enda, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur kataken kami, i bas paksa enda kembali kami anak-anakNdu bengket i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu kami. Gia seh i bas paksa enda ilakoken kami secara virtual arah video rekaman enda, tapi enda pe percaya kami Tuhan hadir, Tuhan si ngkuasai pusuh perukuren kami, segelah kataNdu si kentisik nari ibegi kami, ngasup kami ngangkaisa, ras bage pe makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. PakeNdu pandita kami i bas nehken kataNdu, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan ogenta i bas PJJ Minggu tanggal 21 seh 27 Juni, ibuat i bas Kitab Masmur 42 ayat 1 seh 6. Kitab Masmur 42 ayat 1 seh 6, ogeken kami kata Tuhan enda bagenda nina man banta kerina. Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage metedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh, digan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung, iluhku ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, "I ja kin Dibatandu?" Getem pusuhku, adi kuinget paksa si enggo lepas, tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak, dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku. Bagenda ogenta si jadi bahan PJJ-ta i bas wari enda. Alu tema i bas wari enda ibereken man banta, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Perpulungen Tuhan, kai nge hal si paling itedehkenndu kidekah masa pandemi COVID-19 enda ndai? Apa hal yang paling kita rindukan ketika kita sedang berada dalam pandemi COVID-19 ini? Melit nge? Ntah la lit? Mudah-mudahan kami tidak salah. Seperti yang kami rasakan juga, hal yang paling kita rindukan di masa pandemi COVID-19 ini adalah boleh kembali bersekutu di gereja, di rumah Tuhan bersama-sama. Sebab kidekah kurang lebih 3 bulan enda, kita la banci ngelakoken ibadah kita bagi biasana i gereja, tapi harus dari rumah, melalui live streaming, melalui online, dan sebagainya. E makana enda jadi hal yang paling dirindukan saat ini. Atau lit kita genduari si enggo merasa nyaman dengan situasi kondisi 3 bulan enda, alu la erbahan kebaktin i tengah-tengah gereja. Mudah-mudahan la lit. Tapi bagaimana rasa rindu, tedeh ate e tetap nggurlah i bas perukurenta, tetap hidup, membara, menyala di dalam kehidupan kita, sehingga ini bisa menjadi motivasi man banta untuk tetap berseru, berdoa, memohon pertolongan dan pengasihan Tuhan, agar kiranya pandemi ini segera berakhir dan kita kembali boleh bersekutu bersama-sama di gereja, di rumah Tuhan. Kekelengen kami, ketedehen ateta enda bage kalah si ialami pemasmur si isuratken, si jadi teks PJJ-ta i bas paksa enda, Masmur 42 ayat 1 seh 6. I ja ituriken jenda paksa bangsa Israel berada i bas taneh pembuangen i Babel. Anak-anak Korah ngendeken ende-enden tanda kinitedehen atena, tanda kehausan untuk bisa bersekutu, untuk bisa memuji Tuhan seperti biasa di Bait Allah. Adi sinen i bas kitab 2 Tawarikh 20 ayat 19, anak-anak Korah e mekap anggota dari suku Lewi, si dahinna khusus melayani i Bait Allah. Si biasana ia mabai bangsa Israel guna rende ersurak muji Tuhan. Ras enda pe itulisken i bas ayat 5 si jadi bahan PJJ-ta sekali enda. I ja adi siidah jenda, uga pemasmur menggambarkan kinitedehen atena e bagi belkih si mejehe nandangi lau maler si malem. Bagemlah tedehna atena, bagelah muasna tendina, guna banci jumpa bersekutu ras Dibata. Engkai makana pemasmur menggambarkan kerinduannya seperti rusa? Adi sinen rusa, kekelengen kami kerinana, air, terkhususnya air yang mengalir dari sungai, adalah merupakan kebutuhan pokokna. Tidak hanya sebatas untuk diminum, menyambung kehidupannya, sumber makanannya, tapi pe rusa memiliki ciri khas khususnya dalam hal bau ataupun aroma yang dia keluarkan dari tubuhnya. Sehingga bau ntah pe aroma enda sangat dikenal dan gampang diketahui para musuh-musuh yang ingin menjadikan dia makanan pada saat itu. E makana untuk bisa menyelamatkan diri dari musuh-musuh yang mengejar dia pada saat itu, rusa harus masuk ke dalam sungai. Sehingga air di sungai itu membantu agar aromanya ataupun bau badannya tidak tercium oleh musuh-musuhnya. Dan akhirnya dia boleh selamat dari ancaman kematian pada saat itu. Bagem ia pentingna lau nandangi belkih, nandangi rusa. E makana ketika rusa jauh dari air, otomatis itu merupakan hal yang sangat membawa penderitaan man kegeluhenna. Bage kalah si ialami pemasmur bangsa Israel pada saat itu, ketika mereka betul-betul merindukan hadirat Tuhan dalam kehidupan mereka. Adi sinen i bas ayat 4, kai nina pemasmur jenda, "Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatangku?" Bage ia penderitaan, kesusahan yang begitu luar biasa dialami bangsa Israel pada saat itu ketika berada di tanah pembuangan. Bagi paksa barenda kita ijajah Belanda ntah pe Jepang, mbue kal penderitaan-penderitaan si harus ialami rakyat Indonesia paksa si. Bage kalah penderitaan si ialami bangsa Israel, pemasmur khususna paksa si. E makana nina, "Air mataku adalah makananku siang dan malam." Ditambah lagi kesusahan yang membuat mereka paling menderita adalah ketika imbang-imbangnya musuh-musuh pada saat itu melecehkan mereka, melecehkan Tuhan mereka pada saat itu dengan bertanya, "Di manakah Tuhanmu? Sehingga pada saat ini engkau harus mengalami penderitaan, menjadi bangsa jajahan kami, berada di tanah pembuangan." Sehingga kekelengen kami, bagemlah Butuhna pemasmur, butuhna bangsa Israel akan kehadiran Tuhan, akan pertolongan Tuhan dalam kehidupannya. E makana masuk i bas ayat 5, uga pemasmur coba mengenang kembali apa yang pernah terjadi sebelumnya ketika mereka belum berada di masa pembuangan. Dan ketika dia mengingat itu, "Tuhu-tuhu getem kal pusuhku," nina. Begitu sakitnya yang dia rasakan ketika dia tidak bisa lagi merasakan, menikmati persekutuan yang pernah dia alami sebelumnya. Uga kita, kedekah pandemi COVID-19 enda. Lit nge penggejapenta bagi penggejapen pemasmur enda. "Air mataku menjadi makananku siang dan malam." Adakah di antara kita saat ini, jemaat Tuhan yang kami kasihi, ketika kita tidak bisa bersama-sama bersekutu seperti biasa, kita begitu bersedih, kita begitu berduka, dan mengharapkan pengasihan Tuhan, pertolongan Tuhan, supaya kita bisa bersama-sama bersekutu kembali? Adakah kerinduan itu di hati kita saat ini? Atau bagi ning kami ndai i bas awal, jangan-jangan kita sudah merasa nyaman dengan kondisi kita seperti ini. Jangan-jangan kita sudah tidak terganggu lagi ketika tidak melakukan persekutuan. Jangan-jangan tidak ada lagi rindu di hati kita ini, di antara sesama kita orang percaya, untuk boleh bersama-sama bersekutu, memuji dan memuliakan Tuhan. Itulah kerinduan yang dirasakan pemazmur seperti yang diceritakan pada teks kita pada hari ini. Tapi di tengah-tengah kerinduan yang dirasakan pemazmur, tetap lit pengharapen i bas ia. I bas ayat 6 kai iturikenna, "Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si engkelini aku dingen penampatku." Di tengah-tengah kerinduannya, pemazmur tetap berserah kepada Tuhan dan menguatkan dirinya. "Untuk apa bersedih, hai jiwaku? Untuk apa berduka? Ayo terus puji Tuhan, ayo terus memuliakan Tuhan sambil terus menunggu waktunya nanti. Tuhan akan datang, Tuhan akan menolong, dan kembali boleh bersekutu seperti biasa." Dan kami percaya, kita pe bage ka. I tengah-tengah kegeluhenta genduari, pasti kita juga terus berdoa supaya kondisi kita membaik kembali dan kita boleh kembali bersekutu. Ras kekelengen kami rikutken kai si jadi temata sekali enda, "Tedeh ateku Kam, o Dibata", enda ikawitken ras ulih Litbang kita GBKP kerna dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejata, khususna kerna evaluasi ntah pe penelitian kerna PJJ. Adi sinen i bas halaman 90, siidah jenda kai itulisken man banta bahwa i bas tahun 2018, tim Litbang GBKP ngelakoken penelitian kerna faktor-faktor kehadiran PJJ. Siidah jenda fakta, kepeken arah penelitian Litbang, sura-sura perpulungen GBKP guna reh ku PJJ labo jadi sada kebutuhan. Labo jadi sada kebutuhan. Miris situhuna, me bage. Adi pemazmur ndai mengibaratkan dirinya seperti belkih, seperti rusa, yang adalah air menjadi kebutuhan utamanya, dari air itu dia boleh selamat, boleh terus hidup, baik untuk kebutuhan fisik dan juga kebutuhan untuk terhindar dari bahaya lawan-lawannya pada saat itu. Apakah kita, persekutuan di tengah-tengah gereja pe, enggo siban bagi lau i tengah-tengah kegeluhenta? Adi sibuka i bas Johanes 7 ayat 37, nina man banta, "Barang siapa haus, baiklah ia datang kepada-Ku dan minum." Dalam Johanes 7 Yesus dengan tegas mengatakan bahwa, "Akulah air kehidupan. Barang siapa haus, datang kepadanya dan minum." Ras persekutuan si lit i tengah-tengah gerejata, percaya kita, itu tanda kehadiran Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta umat manusia si ngaku percaya man baNa. E makana kune persekutuan la jadi sada kebutuhen nandangi kegeluhenta, berarti pe sama dengan Yesus bukan menjadi kebutuhan bagi kita. Dan akhirnya, tidak heranlah kenapa ketika kita menjalani kehidupan kita, kita selalu haus. Haus dalam artian jenda labo haus dahaga secara jasmani, tapi rohani kita, psikologi kita, perasaan kita sering merasa haus ketika menjalani hari-hari kita. Dan firman Tuhan hari ini mengatakan kepada kita, kekelengen kami, i ja pe kita genduari, supaya kita tidak haus, supaya kita tidak mengalami dahaga, mari datang kepada Tuhan, menyembah kepada Tuhan. Jadikan persekutuan-persekutuan itu menjadi kebutuhan utama dalam kehidupan kita. Gelah la bagi hasil litbang enda kari, tahun-tahun ke depan nanti, kai si jadi ulih litbang enda enggo berubah min ia. Lanai ituriken i je bahwa kepeken PJJ, kebaktin-kebaktin lenga jadi kebutuhen bas ngaoni perpulungen GBKP enda. Mayoritas perban mehangke makana ia ikut beribadah. Mehangke ia itegur ntah pe idahi serayan ntah pe pengurus nina. Berarti banci ikataken biaren denga ia nin manusia asangken Dibata. Padahal si empuna kegeluhenta enda, kerina si nasa lit i bas kita enda, rehna i bas Tuhan nari. Seharusna biaren kita man Dibata asangken manusia. E makana tanda kita ikut bersekutu, ikut beribadah, sesungguhnya tanda bahwa kita adalah pribadi-pribadi yang takut akan Tuhan. E makana selalu kita berusaha bersekutu, bersekutu, bersekutu. E makana kekelengen kami, i bas masa pandemi COVID-19 enda menuju new normal, la kita banci bagi biasa bersekutu tengah-tengah rumah pertoton Tuhan. Tapi bukan berarti persekutuan itu berhenti. Tapi puji Tuhan, bagi temata i bas PJJ minggu si lewat, ada teknologi informasi yang kita aminkan juga datangnya dari Tuhan, yang diberikan Tuhan melalui orang-orang yang diberikan pengetahuan. E makana mari sipergunaken enda pe, gelah pe enda banci jadi dalan-dalanna kita banci bersekutu bersama-sama, saling menguatkan, saling belajar firman Tuhan, saling bertumbuh bersama. Salah sadana, e maka banci ilakukan secara Zoom meeting. Terus kami memotivasi kita untuk hari-hari ke depan nanti. Mari, kam kekelengen kami si lenga pernah terlibat sama sekali untuk kegiatan-kegiatan persekutuan dalam Zoom meeting. Mari, bersama kita, bersekutu kita, saling bertegur sapa, saling mendoakan, saling menguatkan lewat penggejapen-penggejapen kita, lewat kesaksian-kesaksian yang kita sampaikan. Sehingga akhirnya, melalui kehidupan kita orang percaya, terlihat dan terasa Tuhan itu bagi orang-orang lain. Tuhan si masu-masu kata enda, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ipeseh kami man kerina kami perpulungenNdu. IajakNdu kami erlajar arah pemasmur. I ja Tuhan, kidekah ia menghadapi kendala untuk banci bersekutu bersama-sama, jumpa ras Tuhan i tengah-tengah rumah pertoton, enda jadi ketedehen si mesangat kal bas ia. Ajari kami pe, Tuhan, segelah i tengah-tengah masa si genduari enda pe, mengaminkan bahwa kami juga sangat merindukan persekutuan si kidekah enda ilakoken kami, tapi karena pandemi COVID-19, sangana la banci ilakoken kami. Ras bage pe Tuhan, solusi-solusi si lit, si ibereken gerejaNdu, selaku perwakilenNdu i tengah-tengah doni enda, ajari pe kami alu setia ngikutisa, makekenca. Enda pe rehna i bas Tuhan nari, banci kami tetap bersekutu. Pandemi COVID-19 tidak menghalangi kami terus bersama-sama bertumbuh di dalam Tuhan, terus bersama-sama belajar tentang firman Tuhan. Bujur Tuhan, Kam si pepanken kataNdu enda ku bas pusuh perukuren kami kerina anak-anakNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Bujur perpulungen Tuhan, salam sehat man banta kerinana, dan tetap setia bersama bersekutu. Tuhan si masu-masu.